My people, how do you expect to cause trouble and expect how una go cause trouble dey think say na God go cause suffer? Before we get independence, right from 1914 reach today, the people wey dey cause our trouble, where they come from? No be these very people, our people wey dem say dem dey holy, dem know God, dem sabi God, dem sabi bokoro, dem go university, they are elder statesmen, they are elder stateswomen. They chop our money. When dem dey chop money, dem no dey quarrel. Dem no dey fight. Over 250 ethnic group, dem dey fight themselves when e come to chop money and cheat the poor people. Everybody go dey put for im pocket. All of them, even the Abiolas of this world, where the money go? Money wey dem suppose take give us telephone, when one person put am for pocket, you see what happens? As man carry waka, the money no disappear. At least we still have people now, like for Ela, and I no see how the children dey make progress. That's why we say make una dey do good things. Otherwise, at the end of the day, you have the money, the money will disappear in your exit. Abi, ba haka ne, una no understand.